Gothar ker mwtai no ruksawi hasteni te hayogni joto lukurok no khuluma te hamjakma yafaro. Bishiburum no gothar ker mwtai haham dodamki raida khajak tongmarok no tuidului khlaisaki tongo. Hasteni hamkrai kamini hamkrai logo hamkrai ni bagui gothar ker haham dodamki khlaijago bishiburum no. Gothar ker mwtai no ruksawi jotoni nok nukongo tongthok tongthun hamari phaitun joto bwkhak hamkrai hasteni wngthun chung TTAADC DIO.